Azul fell-awen imannayen timannayin ɣɛezzanin n uɣawas n tiram. Nefṛeḥ lliɣ d aɣ-d-iwen nmaqqar ɣassad, fad aɣ-d-iwen ndru awal, ncerk lfayt lli nettafa igzum n uɣawas-ad. Ɣikelli bedda nemyar, ra ken-najj ɣ umezwaru d ultmat-nneɣ Tanirt, lli sran daɣen akk ad nẓer ma d aɣ-d-aḥ-tḥeyyel ɣassad. Ukan ilmma, nwerri ddarun. Tanemmirt-nnem ultma Tunarez. Timannayin-inu ɛezzanin, tiremt n ɣassad tga aram d ṭṭerwa. Tiremt n ɣassad ra gis neḥtijji tifi n uram, ra gis neḥtijji ṭṭerwa, tiglay s leqnin rad asent-neg iɣ tenwa, tisent d labẓar. Tiremt n ɣassad ur gis neḥtijja lketret n lɛeṭriya. Aram nettan ar ittiri ɣir imik n tisent d labẓar, ṣafi. Ra amezwaru ra neg imik n zzit tabeldit, ɣir imik, ur as-t-nesgut. Rad as-nesserɣ lɛafit. Ṣafi, ad as-nzayed ṭṭerwa. Ra najji ṭṭerwa-yan ar kiɣ teqqla mezyan. Ad as-tt-nesmussu. Ra as-tt-nesmussu ɣikad ar kiɣ nḥussa s ṭṭerwa tebda ar tfessi. Ad as-sneqseɣ lɛafit. Daiman ad as-tt-nesmussu bac ad ur telseq. Ṣafi, ɣilad ra nzayed daɣ tifi n uram. Ad s-ttaɣ nsemmes. Ɣilad rad as-zaydeɣ tisent. Labẓar gan ɣir ɛla ḥasab ddawq, tẓḍarem ad takurt gan iɣ ur tramt. Ar ntektafa ɣir s tisent d ṭṭerwa, cini, ṣafi. Ixaṣṣ ad teqlu mezyan. Ɣilad rad as-zaydeɣ aman lliɣ rad tnu. Ad as-geɣ teqriban yal lkas meqquren n waman. Ṣafi, ra fell-as qqneɣ ajjiɣ-d ad tnewwa, ɣilad ra neg tiglay ad selqent. Ad asent gaɣ aman berrednin. Ad as-zwar gaɣ imik n tisent bac ad ur rẓint. Ṣafi, zaydeɣ-as ilemma aman. Sserɣeɣ-as lɛafit. Ad nsitti lganina ṣɣid bac ad tnewwa s lxaṭer-nnes. Gan ɣid tiglay ad selqent. Timannayin ɛezzanin, tifi n uram ar tnewwa, tiglay hatenti nga-tent-in ar tselqent, ad diwent nmaggar ɣilad ad nṣayeb zzerriḍ. Timannayin ɛezzanin, ɣ zzerriḍ lli rad ujadɣ ra gis ḥtijjiɣ lḥlib, rad ḥtijjiɣ snat n yaɣurt, yaɣurt s ay madaq tramt, tram ig win lmecmac wala win lxux wala win lbanan, bḥal bḥal, ar dis-nt ḥtijji sanida ula nettat. Umezwaru rad zwareɣ lyaɣurt. Nekki sekreɣ lmadaq n lmecmac. Ad as-fkeɣ yat lmelqaḍt n sanida. Rad teffiɣ lḥlib, ar smussuɣ s ufus-inu. Ad t-smussuɣ mezyan, ar kiɣ sḥussiɣ s sanida tefsi, ixelḍ lyaɣurt d lḥlib. Lḥlib d lyaɣurt ar d-ittacka tifi n uram. Ɣilad lliɣ ixelḍ zzerriḍ mezyan. Ad t-in-serseɣ ɣ ttellaja ay iberred. Ilmma di neqqel s tiglay ar kiɣ selqent, tifi ar kiɣ tenwa, ukan ilmma di nemmaggar. Timannayin ɛezzanin, tifi n uram hati tenwa. Tiglay selqnin ula ntentin nwant, ar tent-qecreɣ, ula inni zwar qqneɣ lɛafit i tfiyi, ɣilad rad neqqiɣ tiglay. Ṣafi, tiglay sneqqiɣ-tent. Rad asiɣ yan lmus s ad tent-tebbi. Ɣilad rad kkseɣ tifi n uram. Ad as-geɣ tigli. Timannayin-inu ɛezzanin, tiremt n ɣassad ɣikad ad tga, tif-iyi n uram nga-s tigla isleqnin, aɣrum n tfernut, zzerreg lli ɛedleɣ s imik n leḥlib d lyaɣurt, ad awen-tig tadusi. Imannayen d timannayin-nneɣ iɛezzan, ɣikelli teẓram, weltma-tneɣ Tanirt tessujad-aɣ tiremt n ɣassad. Nerja ɣ Rebbi ad ken-tessusem, temmaɣem-d akk nniya tḥafḍem f tiram n welwal-nneɣ amaziɣ, ar tent-id-teskarem ɣ tgemma-nnun. Ur ta daɣ diwen nemsafaḍ, rad daɣ diwen druɣ yan imik ɣ iwaliwen, ma ḥedd necrek igiwr ad ifulkin. Ɣassad stiɣ ad sawleɣ f yan ɣ lmabadi fulkinin lli f aɣ yuṣṣa udlis ittuqeddasen. Lmebda ad iga-t ssalam, neɣd afra s tutlayt-nneɣ tamaziɣt. Ssalam ay aytma d istma, iga ɣ ṣṣifat n umumen iṣeḥḥan. Iweɛɛed Rebbi willi zzig iznin s lxir d sslam ɣ ger midden s yat lbucra neɣd yan lweɛd bahra ifulkin. D mas rad gin willi mu yaqqran midden s tarwa n Rebbi. Tili darsen yat tsekfelt bahra meqquren ɣ dar Sidi Rebbi. Acku wanna yettazzalen f ssalam, hati ar ittazzal f yat lḥaǧt bahra yestuhemman d yat tɣawsa lli ur irxan, teḥtaǧ ṣṣber yegguten d lqelb iṣfan, acku bab-nnes ar ittḥarab Iblis, llin itteggan jjehd-nnes a yesmaɣ midden, icɛel lɛefyet ger-atsen. Mayad af inɛem Rebbi f midden-ad lli dar ṣṣifat-ad, zund midden-ad bahra teḥtaǧǧa lweqt ɣ uzemz-ad-nneɣ. Midden lli dar lḥikma d lɛaqel ar ttfukkun timukrisin n wiyaḍ, ar ttazzalen f ṣṣulḥ d lxir. Amma willi ttawinin tijemmaɛin ar asent-tziyyaden s alanf ad ḍerrun wiyaḍ, han midden-ad ur ak-kirzen abla ma ihercen, d ur gin abla ixeddamen n Iblis acku salan tawuri-nnes. Mayan af ixaṣṣa a nerr leɛqel s mad nelha d mad itteffuɣen d imawen-nneɣ, ad ur nḍerru midden, acku yan wawal ihercen iẓḍar a yesmaɣ midden, ibḍu tawjiwin, yessexṣer lɛalaqat ger midden. Ɣikan ay iẓḍar wad ifulkin a yesken lɛaks n mayan, ɣanna-f yuf a nerr lbal s iles-nneɣ, netḥekkem gis, ɣikelli aɣ mmalent tifawin-ad. Iles iga laɛfiyt, ig ddunit n ddnub, illa ɣ ger lajwariḥ-nneɣ ar kullu ittels ddat, isserɣ laɛfiyt ɣ tudert-nneɣ, ar d-ittawi laɛfiyt-nnes ɣ jahennama. Acku iẓḍar ufgan a iḥkem ɣ kra iga ttanawen n lawḥac d waylalen, ula imrarad-nneɣ iggin wakal ula lmaxluqat lli llanin ɣ ill, d isnit gisent iḥkem. Walayenni iles nettan ur iẓḍar yan a gis iḥkem. Iga gar ur iḥkem yan, iɛemmer s ssem ineqqan. Nettan a s-netteḥmad Sidit-nneɣ d Babat-nneɣ, nettan a s-nettenɛal medden lli isker Rebbi f ṣṣifat-nnes. Aytma d istma, unck-ad tella tseddit-nneɣ n ɣassad, nerja a gis tawim lfayt, ar tiklit yaḍnin iɣ t-inna Rebbi.